Oggi giornata vesciche ai piedi, uno scarpone che uso da 2 anni. Sì.